Bene, ora scendiamo giù verso Malga dal Titti. Inizia a fare freschetto. Sì, giusti. La peggiore. Ah, forse è aperto il Titti, vediamo. Occhio! Occhio! Occhio alle curve del Bruna. Eccoci a Malga dal Titti, qua sulla strada del Cansiglio. E adesso se magna frico con polenta.